Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, lub hli ntiaj teb hnub no kuj yog poob rau hnub tim 9 lub 1 hlis 2022. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li koom haum tuav kev ruaj ntseg Yuam kuj yog tau sab laj txog rau cov hauj lwm kaum li qaum teb sim tua cuab luaj, los mus rau xov xwm Yuam kuj yog tau caw cov pawg cuam tshuam rau sib tawm tsam nyob rau ntawm Sudan koom rau cov hauj lwm sab laj tseem ceeb. Xov xwm cov neeg Taliban kuj yog tau tsim tsa kev phooj ywg koom tes tuaj nrog rau teb chaws Iran, los mus rau xov xwm lub rog tub rog Amelikas coj thawj nyob rau Iraq thiab Syria tau raug neeg phem tua tsis tseg. Thaum kawg ntawd kuv tham xov xwm kab mob neeg sib kis nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias, uas zaum no kab mob neeg sib kis yeej tseem kis coob kawg nkaus li rau hauv ntiaj teb. Vam thiab cia siab tias txhua tus yuav koom nrog rau kuv mloog thaum pib txog thaum xaus uas ntej no kuv tham xov xwm nyob rau hauv koom haum ntiaj teb los yog koom haum Yuam. Raws li xov xwm tau tshaj tawm, kuj yog tau qhia paub uas yog Amelikas, Askiv, Fab Kis thiab teb chaws Russia nrog rau Suav kuj yog tau tsim tsa rooj sab laj tseem ceeb nyob rau hauv koom haum tuav kev ruaj ntseg UN cuam tshuam rau kaum li qaum teb tau sim tua cuab luaj uas yog nyob hnub tim 6 lub 1 hlis 2022 tag los ntawd. Ntawm no kaum li qaum teb kuj yog tau sim tua cuab luaj tua ncaj raug rau hom phiaj deb ntawm 700 kilomev. Raws xov xwm ntawm kaum li qaum teb kuj yog tau qhia paub, cov cuab luaj lawv sim tua zaum no yeej yog muaj peev xwm thiab tua ncaj kawg raug rau hom phiaj. Ntawd kuj yog yam cuab luaj uas yog kaum li qaum teb ntseeg siab siv thiab yog sim tua tsis tu ncua nyob rau hauv lawv teb chaws. Teb chaws Amelikas, Lij Pees thiab Canada kuj yog qhia pom yog cov teb chaws uas yeej nyob rau ntawm cuab luaj saud tua raug yog tias tua raug. Ntawd kuj tau Amelikas thiab ntau lub teb chaws tawm suab thuam tias cov hauj lwm kaum li qaum teb sim tua cuab luaj no yeej yog tsim rawv teeb meem hem tsis muaj kev ruaj ntseg. Ntawd kuj yog qhia pom nyob rau caij nyoog teeb meem kub nruj yeej yog tseem sib tawm tsam tsis tu ncua ntawm kaum li qaum teb thiab teb chaws Amelikas, uas teb chaws Amelikas yeej yog hnyav tes rub txim niam rau kev lag kev luam ntawm kaum li qaum teb. Thaum kaum li qaum teb sim tua cuab luaj tsis tu ncua rau hauv lawv teb chaws yeej yog tsim rawv ntau yam teeb meem. Nyob rau xyoo 2017, koom haum tuav kev ruaj ntseg UN kuj yog tau txaus siab tshaj dhau txog rau txoj cai loj rub niam rau lag luam ntawm kaum li qaum teb cuam tshuam rau cov hauj lwm uas yog lawv sim tua cuab luaj tsis tu ncua thiab tsim tiaj phom nuclear nyob rau hauv lawv teb chaws. Tiam sis ib txhia neeg soj ntsuam kuj tau qhia paub cov kauj ruam uas yog rooj sab laj ntawm Amelikas thiab cov teb chaws nyob rau ntawm koom haum tuav kev ruaj ntseg UN no yeej yog qhia pom tej zaum lawv yuav tsis tshaj dhau txog rau cov kauj ruam hnyav tes rub txim niam rau kaum li qaum teb vim kaum li qaum teb sim tua cuab luaj tsis tu ncua nyob rau hauv lawv teb chaws. Roob pov txwv kaum li qaum teb ntev los no yeej yog lub teb chaws uas yog khav cuab luaj thiab sim tua cuab luaj tsim tiaj phom nuclear nyob rau hauv lawv teb chaws, coj los tiv rawv rau cov rog Amelikas thiab ntiaj teb rub niam tuaj rau roob pov txwv kaum li qaum teb no. Thiab nyob rau sij hawm ze los no kaum li qaum teb yeej yog rov sim tua cuab luaj thiab tsim ntau cov tiaj phom nuclear nyob rau hauv lawv teb chaws kuj tau ua rau Amelikas yeej yog txhawj xeeb toj dav. Xov xwm hais mus ntxiv, nyob hnub tim 8 lub 1 hlis 2022 no koom haum UN kuj yog tau qhia paub lawv yeej yog yuav caw cov coj ntawm tub rog teb chaws Sudan nrog rau cov nom uas yog tiv rau tub rog tuaj koom rau rooj sab laj thiab kom theem txog rau teeb meem sib ntaus sib tua nyob rau hauv teb chaws Sudan uas yeej yog pib tshwm sim thaum lub 10 hlis 2021 los lawm. Ntawm no kuj yog qhia pom cov hauj lwm siv zog ntawm koom haum ntiaj teb pab cuam los daws ntau yam teeb meem kub nruj kom txias. Ntawd yeej yog tshaj tawm rau ib txhia coj ntawm koom haum ntiaj teb tau qhia paub. Txog rau sij hawm zaum no, teb chaws Sudan yeej yog tseem tog rawv rau teeb meem sib tawm tsam, sib ntaus sib nrig tsis tu ncua ntawm pej xeem thiab cov nom tswv tub rog nyob rau thaj tsam tau ua rau teeb meem kuj yeej yog tseem tog rawv rau kub ntxhov tsis muaj kev ruaj ntseg. Vim li ntawd koom haum ntiaj teb los yog koom haum UN kuj yog cia siab txog rau cov hauj lwm lawv caw cov nom sib tawm tsam nyob rau ntawm teb chaws Sudan tuaj rau rooj sab laj yeej yog pab cuam rub kom txias teeb meem kub nruj kuj roos li tsim teb kho chaw nyob rau ntawm teb chaws Sudan kom tsis txhob coj thaj tsam no tog rawv rau kub ntxhov. Uas ntawm no koom haum ntiaj teb kuj yog tau qhia paub txhua pawg yuav tau tig los ua raws raws li cov kauj ruam mus pab cuam tuav rawv kev ruaj ntseg txav tsis txhob tsim teeb meem kub nruj dua ntxiv tuaj. Ua ntej ntawd nyob hnub 25 lub 10 hlis 2021 tub rog teb chaws Sudan kuj yog tau sawv los ntxeev teb chaws thiab rhuav tshem txog rau cov nom pej xeem nyob rau ntawm sab teb chaws Sudan tau ua rau teeb meem sib tawm tsam yeej yog tog rawv rau kub ntxhov. Cov teeb meem sib tawm tsam no kuj tau ua rau pej xeem yeej yog thuam tub rog lub tswv yim ntxeev teb chaws tsim raws teeb meem kub nruj. Nyob rau hnub 21 lub 12 hlis 2021, ib tug coj ntawm teb chaws Sudan kuj yog tau qhia paub yawg yeej yog rov qab tsim tsa hwj chim ntxiv rau yawg coj los tiv rawv rau tub rog ntawm sab teb chaws Sudan ntawm no, vim tub rog lub tswv yim ntxeev teb chaws kuj tsis tau pej xeem txhawb nqa. Cov teeb meem sib tawm tsam sib ntaus sib tua yeej yog tshwm sim loj kawg nyob rau ntawm teb chaws Sudan tau ua rau muaj ntau tus neeg raug mob thiab tag sim neej. Ho nyob rau hnub tim 2 lub 1 hlis 2021 tas los no, tus coj ntawm teb chaws Sudan uas yog yawg Ham Dum kuj yog tau tshaj tawm yawg tau tso tseg hwj chim lawm. Vim li ntawd cov teeb meem sib tawm tsam nyob rau teb chaws Sudan yeej yog tog rawv rau kub ntxhov, cuam tshuam rau tub rog yeej yog muaj hwj chim loj. Tiam sis tub rog lub tswv yim sawv ntxeev teb chaws no kuj tsis tau pej xeem txhawb nqa, pej xeem yeej yog sawv tawm tsam thuam tsis tu ncua. Xov xwm hais mus ntxiv, lub rog tub rog ntawm teb chaws Iraq uas yog Meskas coj thawj nyob rau ntawm no kuj yog tau raug neeg phem tua tsis tu ncua. Raws xov xwm tau tshaj tawm tau qhia paub yeej rog nruab ntug ntawm Meskas uas yog nyob rau ntawm thaj tsam sab hnub poob Iraq tau raug neeg phem xuas cuab luaj rau khawm tua rau. Ntawd kuj yog tshaj tawm raws li xov xwm tau qhia paub lub yeej rog saud tau raug tsib lub cuab luaj rau khawm tua rau thaj tsam, tiam sis kuj tsis ua rau piam sij li cas. Cov cuab luaj rau khawm yeej yog poob ze rau ntawm thaj tsam yeej rog ntawd deb li 2 kilomev nkaus. Ua ntej ntawd nyob rau hnub tim 4 lub 1 hlis 2021 yeej rog nruab ntug saud kuj yog tau raug cov tes phom xuas cuab luaj tua rhuav tshem rau thaj tsam, thiab ntawm no yeej yog cov tes phom tsim rawv kev kub ntxhov tua tsis tu ncua rau yeej rog Meskas nyob rau ntawm teb chaws Iraq. Ho nyob rau ntawm teb chaws Syria, lub rog tub rog uas yog Amelikas coj thawj nyob rau thaj tsam kuj yog tau raug neeg phem tua tsis tu ncua rau sab hnub tuaj qaum teb. Ntawd kuj tau ua rau yeej yog qhia pom Amelikas cov yeej rog thiab tub rog nyob rau ntawm Iraq thiab Syria no tau raug neeg phem tua tsis tu ncua. Nyob rau cov hnub ze los no, cov teeb meem cuam tshuam rau lub rog tub rog txawv teb chaws uas yog Amelikas coj thawj nyob rau ntawm Iraq thiab Syria yeej yog ntsib rawv teeb meem uas yog neeg phem tua tsis tseg. Ntawd kuj yog qhia pom kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Amelikas yeej yog tseem txhawb ceev rau ntau cov pej xeem neeg khawj nyob rau ntawm teb chaws Syria, ua roos li Amelikas yeej tseem ua rawv hauj lwm tuav rawv kev ruaj ntseg tiv rawv rau ntau yam teeb meem heev. Lub rog tub rog Amelikas tau tsim tsa uas yog tub rog txawv teb chaws coj thawj, yog Amelikas coj thawj, kuj yog tau lawv tsim tsa nyob xyoo 2014 coj los tiv tua rau cov tes phom IS coj cai Islam. Tiam sis kuj saib yeej yog tau raug lawv ntaus yeej txij thaum xyoo 2018 ntawd los, uas nyob rau caij nyoog zaum no Amelikas yeej tseem tuav rawv cov tub rog rau ntawm Iraq ze li 2500 tus coj los tuav rawv kev ruaj ntseg pwv xyaum rau tub rog Iraq, thiab tseem tshuav tub rog Amelikas coob nyob rau hauv Syria yeej yog pab cuam rawv rau cov neeg khawj tiv rawv rau ntau yam teeb meem kub nruj hem tsis tu ncua. Uas nyob rau caij nyoog zaum no cov tes phom IS coj cai Islam kuj yog tau loj hlob thiab tsim ntau yam teeb meem ntau foob pob phov siab tuag rau ntau thaj tsam, kuj yog coj Amelikas cov yeej rog yeej tog rawv rau phom sij. Xov xwm hais mus ntxiv, teb chaws Afghanistan sawv cev cov neeg Taliban kuj yog qhia pom yeej yog tau tuaj ntoj ncig rau ntawm sab teb chaws Iran txij hnub tim 9 lub 1 hlis 2021. Tus yog lag luam ntawm sab teb chaws Afghanistan uas yog yawg Muthan yeej yog yuav muaj cov hauj lwm ntsib nrog rau tus coj ntawm sab teb chaws Iran saib laj txog rau ntau cov hauj lwm tseem ceeb nyob rau caij nyoog teb chaws Afghanistan yeej yog tog rawv rau kub ntxhov cuam tshuam rau cov pej xeem tsis teb raws chaw kuj roos li kev lag kev luam hauv lawv teb chaws khiav mus tsis tau zoo yeej yog qhia pom coj teb chaws Afghanistan txom nyem tshaib nqhis thiab yeej yog kub ntxhov tsis muaj khoom noj khoom haus pab cuam. Ntawd kuj yog tshaj tawm rau ntawm Twitter qhia paub sawv cev ntawm tus coj lag luam sab teb chaws Afghanistan yeej yog tau saib laj nrog rau cov coj lag luam ntawm teb chaws Iran. Vam khom teb chaws Iran yuav yog lub teb chaws pab cuam txheem rau teb chaws Afghanistan tiv rawv rau teeb meem piam sij loj rau sab seem kev lag kev luam. Uas teb chaws Iran zaum no kuj yeej yog lub teb chaws coj raws li txoj kev ntseeg Islam, thiab teb chaws Afghanistan cia siab Iran yuav quav ntsej thiab txheem rawv rau lawv tiv rau teeb meem hem tsis tu ncua ntawm sab nraud tuaj kuj roos li lawv teb chaws yeej yog tog rawv rau tsis muaj khoom noj khoom haus pab cuam. Txog rau sij hawm zaum no teb chaws Iran yeej yog zoo li txhua lub teb chaws kuj tseem tsis tau lees paub cov tes phom Taliban tias yog cov coj raug cai nyob rau Afghanistan teb. Vim li ntawd ntau ntau lub teb chaws hauv ntiaj teb yeej tsis qhia pom yuav xa cov khoom noj khoom haus pab cuam tuaj rau pej xeem ntawm teb chaws Afghanistan. Vim li ntawd teb chaws Afghanistan yeej yog tseem tog rawv rau txom nyem tshaib nqhis, pej xeem tsis tau khoom noj khoom haus pab cuam, tau ua rau ntau roob los yog ntau lab cov pej xeem ntawm Afghanistan yeej yog tseem yuav tshaib, yeej yog raug rawv rau txom nyem tshaib nqhis tsis muaj khoom noj khoom haus pab cuam, thiab ntseeg tias cov hauj lwm neeg tsis teb raws chaw tej zaum tseem yuav coob dua ntxiv mus rau txawv teb chaws vim lawv teb chaws yeej yog tog rawv rau ntiaj teb tsis pab cuam tuaj rau. Xov xwm hais mus ntxiv, kab mob neeg sib kis nyob rau ntiaj teb zaum no yeej tseem kis coob kawg ho nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias kuj tib yam nkaus. Nyob rau thaj tsam ntawm no teb chaws Indonesia yog lub teb chaws neeg kis kab mob coob tshaj, ho Philippines thib ob, teb chaws Malaysia thib peb. Nyob rau Thaib teb neeg kis kab mob kuj yog coob thib plaub rau thaj tsam. Tag nrho neeg kis kab mob ntawm Thaib teb nce txog 2200289,550. Cov neeg tag sim neej kuj yog tshaj li ntawm 21,825. Cov neeg tau kho zoo nce txog ntawm 2,193,867. Cov neeg mob tseem tab tom kho 53,858. Nyob rau teb chaws Nyab Laj neeg kis kab mob ntawm teb chaws no tag nrho kuj yog tshaj ntawm 2,01876,394. Cov neeg tag sim neej tag nrho nce txog 34,117. Cov neeg tau kho zoo nce txog ntawm 2,10488,038. Cov neeg mob tseem tab tom kho 354,239. Nyob rau hauv teb chaws Phab Mab neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws xov xwm tau tshaj tawm sij hawm zaum no kuj yog nce txog rau ntawm tus rauv 531,929. Cov neeg tag sim neej tag nrho 19,290. Cov neeg tau kho zoo 509,950. Cov neeg mob tseem tab tom kho 2,685. Nyob rau hauv teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws xov xwm tshaj tawm zaum no kuj yog nce txog 117,956. Cov neeg tag sim neej tag nrho 430. Cov neeg tau kho zoo 7,660. Cov neeg mob tseem tab tom kho 109,866. Kab mob neeg sib kis yeej tseem kis coob kawg li, peb kwv tij Hmoob txhua tus yuav tau saib xyuas nyias tus kheej kom zoo. Xov xwm hnub no kuv muab tham los tso tseg li xwb, kuv mam li tham ntxiv nyob rau kaj ntug hnub tom ntej peb sawv daws tau mloog.